Un secondo, sistemiamo e accertiamo tutto, i giudici. Ci siamo. Primo round. Vai, Sara, vai! Evita, evita, evita. Guarda che gioco. Su. Attento, sentiti, guarda fuori. Riesci, riesci, riesci. Dai, Sara! Tienite l'aria, tienite l'aria. Tienite l'aria. No, copriti! Alza, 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 mettiti sulla porta. Alza. Su le mani. Vai. Vai, Greta. Su le mani. Schivati, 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 schivati sul corpo, schivati sul corpo. Forza, Sara! Dai, Sara! Dai, fai tu, fai tu, fai tu. Provaci, provaci. Provaci. Su le mani. Movi tropo, movi tropo, movi tropo. Non fare questa amicizia, dai. Su. Su le mani! Su le mani! Tieni su le mani! Dai, Sara! Su le mani, Sara, su le mani! Dai! Dai, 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 tutto, Sara, dai, tutto, tutto, tutto. Vince ai punti Un attimo, ci siamo, pronti?